Phadi chwng tabuk juda juda kamini kubun bodolno yakarwi, CPIM party no yakarwi tei aroni kwbangma samung tangnai adongrok tini chini oro bodol swlaima pandao borok sokpaijak. Borokno chwng bibriti rwnani digi chwng ta thanglainai, hwnkhe chwng aborokni bumung khuwi chwng sanai, hwnkhe tei chini central ni joto phainairok borok borokno yachagwi chini IPFT ni banner tolao borokno lamsoknai. Chini aro tabuk sokpaikha Gulmura kamini Sudan Jamatia voter tinta, Biswajit Jamatia voter duita, Bir Manik Tripura voter chaita, Ravi Charan Jamatia voter pasta, Prashant Jamatia voter ek, Sumita Jamatia voter dui. Gulmura kamini total pas khorokba nukhung, 17ta voter. Borok bwskango jotono phaibaidi. Norok bwskango jotono phaibaidi. Hingke tei aro chwng mankha Samuksorani, norok bo jotono tiyar khe tongdi, Binoy Debbarma family, char jona, Gobindo Debbarma pach jona, Sanjoy Debbarma dui jona, hingke Arjun Debbarma char jona, Karjan Devi char jona, Bimal Debbarma dui jona, Pronoy Debbarma tin jona, Hari Krishna tin jona, Lotaba Bibi char jona voter, Jorina Bibi pasta voter, Kamal Mia pasta voter, Sohid Mia charta voter. আপনারা সবাই সামনে আসুন। Hingke oro taibo tongo Shambhu Debbarma duita voter, Surajit Debbarma pasta voter, Sunil Debbarma charta voter, Satish Debbarma pachjon, Bhabesh Debbarma charjon, Malik Podo Debbarma tinjon. 19 family, total 89 voter. Norok jotono yang bwskang phaibaidi. Man Kumari Murasing poribar char voter, Swami Ram Podo, Balok Moni Murasing poribaro char voter, Suk Chandra Murasing char voter, Samai Chandra Tripura dui voter, Dhon Chandra Murasing tin voter, Subal Kumar Murasing dui voter, Yudhishthir Murasing tin voter, sat poribar, 22, 22 voter total. Arjun o Nagar. Norok jotono bwskango phai bata phaibaidi. South Rani Village, Saitya Rani Nuatia, chairman. CPM ni ta borok yakarwi chini oro phainai IPFT o. Surjo Mohan Debbarma, Vice Chairman, Kumari Konya Jamatia, Member, Rajlakshmi Tripura, Member, South Rani Village. Samuksora bosongni sat poribar voter, Norokni list sokpaiya norok o bwskango no jotono phaibaidi je bodol swlainai, bibriti rwna muchungnai aro joto phaibaidi. Tabuk salani CPIM no party no yakarwi IPFT party o phainai Bikram Noatia, Vice Chairman, Sangita Jamatia, Member, nwngbo phaidi o bwskango. Hwnkhe Bahaduri Pathor, Bahaduri Pathor, CPM no borok yakarwi IPFT o borok banner tola phainai rok, norok bo bwskango phaibaidi, Ajoy Tripura tinjon, Badal Murasing charjon, Rajkanya Murasing ekjon, Ravi Kumar Noatia ekjon, Mohan Noatia, Krishna Kumar Debbarma, Amar Murasing, Rahul Murasing, Birobal Murasing, Mithun Debbarma, Khathirai Noatia, Suman Murasing, Josto Mohan Noatia, Binoy Noatia, Tapos Murasing, Ravi Kumar Murasing, Brojo Mohan Murasing, Arjun Kumar Murasing, Josmoni Noatia, 19 poribar, 21 voter, tai Jitendra Noatia, 40 jon, Ranjit Noatia ni bodolo total 47 voter. Norok jotono bwskango phaibaidi. Tai bo rwnani muchungnai tongkhe bwskango token bo phaidi. Abul Kalam, Samuksarani, আপনি আমাদের ডাইসের সামনে তাড়াতাড়ি অফিসে আসুন। Nwng surrender de. Sinima ya ba, ayang, ayang rung sakang ya bla. Ayang phalai di, ayang phalai di. Samuksara Goaideba, Biplab Debbarma duijon, Gita Rani panchjon, panch voter, Sachi Devi dui voter, Asim char voter, Chandra Noatia ek voter, Suman Kanti Noatia ek voter, Kishore Noatia ek voter, Rubel Debbarma panch voter, Kanti Bala Noatia dui voter, total 23 voter, norok bwskango jotono phaibaidi. Bwskango bumung khurjago norok please bwskango tai dakti phaidi. Tabuk chini haste borok samung tangkrak rok norokno yachaknai borok tiyar tongo, norok phaibaidi dakti. Je bumung kajagwi tongnai norok bo phaidi, dakti no chwng oro yachakmani bodolo yachakma panda chwng chengjaknai. Chini okra rok nirok bwskango thangwi borokno lamsokna wngthung. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! CPM yakarwi phainai IPFT phainai rokno lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Aro CPM yakarwi phainai IPFT phainai rokno lamsogo! Lamsogo, lamsogo! IPFT long live! Long live, long live! Bukung bara long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! RC Debbarma long live! Long live, long live! Tipraland tubunai! Tubunai, tubunai! O takhuk rok phainai de! Phainai de, phainai de! Bukung bara phainai de! Phainai de, phainai de! Kami kami phainai de! Phainai. Hai, chwng haino hai chini agini achukthaio chwng achuklaibainai. Tai chini jora tongkha chini oro teibo chini thani IPFT ni banner tolao phaiwi chini Tipraland tubu thanio chubana muchungnai chini teibo adongrok norok tongkha hwnkhe bumung rwphai phidi, chwng norokno haino hai lamka sokphinai. Jotono sari kaham. Tini o tei Chikamuk hati o IPFT bai Tipraland ni kokpir panda o songsajak. O pandani twiphang tei oro phai manjakjak IPFT ni Vice President chini Sir Hemanta Jamatia, tei chini IWFT ni General Secretary chini borom gwnang je chini Bai Swapna Debbarma, tei bo chini Sikla Bodolni Youth IPFT ni General Secretary ani phayung borom gwnang Suklai Charan Noatia, tei sakao joto maichao achakjak rokno bo ang hambai rwo. Tei oro phai manjakjak Tipraland ni kokpir pandani, Tipraland ni chobani sipai tei sipaijwk rokno bo sari kaham yapharwi Tipraland ni kok samani chengnani dige ang thangwi tongna, thangwi tongo takhuk tei bukhuksong. Tamni bagwi hinkhe chwng Tripura hani bororok, ao Tiprasa hwnjaknairok kwbangma kok salaio jora jorao, kwbangma kok satani paithago kok thaisa bai paio, Tipraland manai de maya. Tipraland manai de maya hwnthani khe Tipraland mannai hinkhe jotono pai thango kok. Tei sachini sai sajaknai kwrwi wng thango. Boni bagwino ang tini mono sanani muchungo, ani kami bo tongo kaisa bumung, abo khe haswkni bumung Twi Sikamuk hwnwi. Oro phai man phaikha tini Twi Sikamuk bazar. Twini sikamuk kolok bai kiting, jabra bising bising, haduk lam kolok batai himpru, mare kiching da nasing hwnwi hwnma hai, tini oro teisa muitu mano. Chwng tabuk takhuk chwng, haduk lam kolok batai himlaijak hai Tiprasarok, Tipraland saboni se sabo dati tubui man, Bharat borshoni kwtal rajyo sanai kwbangmani bisingo, Tiprasa bo kaisa dol, IPFT bo kaisa dol, ei Tipra dophano mwthang narwknani bagwi Tipraland swnamnani ei batailai himani haduk lam kologo batai himpru mare kiching da nasing hwntwi jani ja jaswngtao batailai himlaijak, sei batai himani hinkhe chini movement, chini andolon, chini kok pirmani, chwng thansa wngmani, chwng kok samani. Tongthok achaima sal Oswin Debbarma. Haino hai bisi kitingwi kiphilwi phaiphirkha tongthok nini o achaima sal. Oswin nini achaima sal bisikni pungma salo nono kha kaham hamjakma tei hamari yapharkha nini babu Nondolal Debbarma tei nini ma Puja Debbarma. Nini nana Dibarani Debbarma tei nini thagu Anando Debbarma. Nini dada tei baisong Nobil, Rupa tei Supriya Debbarma. Nini pi tei piyasong Kalpana, Sagorika, Anita, Niharika, Sumitra, Suchitra, Sondaram tei Santosh Debbarma. Nini kakasong Babul, Mrinal tei Nilesh Debbarma. Obo hai kheno Oswin nini achaima sal bisiknwi pungma salo nono teibo kha kaham hamjakma tei hamari yapharkha Kasidas kamini nini nana tei thagu Milon tei Jomona Debbarma, nini mama Romesh, Rothin tei Bishal Debbarma, nini moisong Rakhi tei Susmita Debbarma. Rani Bazarni nini nana tei thagusong Lob tei Jomona Debbarma, nini mama tei mamisong Sushanto, David, Shibu, Osim, Sobika tei Risham Debbarma. Obo hai kheno Oswin nini achaima sal bisiknwi pungma salo chini khorangni bwkhak teibo paiphlaiya kha kaham hamjakma tei chibai yaphar horo. Oswin nini kuma Bokto Thakur Para, Gulagati, Takarjala, Salthang, Tripura. Chwng sanmani abo chini tini thansa o phaijak, chini naharmung kaisa no, abo khe Tipraland. Ei Tipraland no karwi chini tei mungsa kwrwi. Thangnai 2018 ni February mas ni 18 tarigo je Rajya Sabha ni, tamhnai Rajya ni Bidhan Sabha ni je nirbachon hai khe chongmari lai thangkha, Tipraland ni bagwi chwng jotono vote rwlaikha takhuk chong. Batai laiwi nogo kebo buini uklogo tongyawi sabni se sabo dati phai vote center o Tipraland ni bagwi vote rwimani dati rwlaikha. Sei vote rwmani yagulo tini BJP IPFT coalition sarkar Tripura o achukjak. O achukjakni pore bo Tipraland ni choba thagwi tongmani koikha. Tipraland maya sak chini choba bathakya ebong Tipraland maya sak chini dopha tei chini mung twi thangwi manliya. O sa saka abono jotono poriskar sijak. Boni bagwi chwng tini oro kwbangma phemlokma mungno chwng tackle rwui abono overcome khlaiwi borokni hoite chwng katiui tini Tipraland ni choba aswk kwbang khe phai mankha. Teibo ang tini ni jorao hambai rwnani muchungo. Agi CPM ni logi o tongwi bwkhao Tipraland ni bagwi wngwi kabwi tongphanani Tiprasarok sei CPM o, CPM no yakarwi IPFT o Tipraland chobano phan rwnani bagwi phai manya. A jora bang samani tongo. Ei ani Tiprasarok CPM ni duita montro bai khai tonjago, duita muani bai khai tonjago, se muani ni yak ni phiyoknani bagwi chwng Tipraland ni montro se piro hwnwi samani, abo tini kubui kubui khe nangkha. Age CPM rok khe Ganamukti Porishod rokno, chwla rokno khe mai muani bai tono, bwrwi rokno khe muisle muani bai tono hwnwi samani, se muani ni yak ni phiyogwi manai montro khe, se Tipraland ni montro, chwng tini phiyogwi CPM ni yak ni, ani IPFT ni Tipraland santani dophano chwng chabwi manmani, omo chini belai khe kwpal kaham, tei jora kaham, ei jora kaham ni bisingtwino chwng Tipraland dati dati tubunani bagwi chini chobano teibo kwrak khe ma tisanai takhuk chong. Aboni bagwi chwng tabuk kwbangma jagao nukha, sorkar phaimani yagulobo kwbangma chini bororok member chairman wngwi tongthani kebengmung phailaio, obo hai rok phai khe chaya wngnai, tamni bagwi hingkha hwnkhe omo hai kebengmung rokni birudde jodi no kuno kisu chwng legal action rok nana thangkha hwnkhe kwbangma somosya rok phailaio, aboni bagwi omo hai rok tangthwng. Chini bororok jehetu yoknani bagwi choba khlaimani yogwi chwng Tipraland swnamwi chini bororok yogwi mansithung, omo se chini naharmung wngnani nangnai. Oro party kotor koikha, oro chini naharmung abono se kotor kokni ma sanai. Chwng nukha potro potrika rogo Bharat সরকার টিপ্রাল্যান্ডের জন্য কোনো বিবেচনাই করেনি, টিপ্রাল্যান্ড হচ্ছে না। Chwng nugo, omo hai, omo rok bai chini borok kha thwinani kok ya. Omo hai rok bai chini borok kha thwinani kok ya. Jephuru Tripura o Sixth Schedule wngnani wngo, Sixth Schedule wngnani swkang kaisa Lok Sabha o kok tisamani, swngmung tisamani, abono ang kisa muitu khlainani muchungkha. Aphuru khoroksa MP proshno khlaikha Samar Mukherjee hwnwi. Bo sao Sixth Schedule Tripura o wngna himani abo bwswk jotoi kubui. Bo swngo. Sabno swngkha State Home Minister Nihar Ranjan Laskar no, Nihar Ranjan Laskar aphuru sao Tripura o Sixth Schedule rwnani moto area bo thik kwrwi ebong Tripura o Sixth Schedule rwi bo manya hwnwi samani 1993 o sakhe, 83 o sakhe no 1984 ni 23 August o hwnkha hwnkhe no Lok Sabha o ebong Rajya Sabha o Sixth Schedule ni bagwi bill pass wng thangkha. Tini Rajya Sabha ni kok bai jeswk phano proshno khlaithani Tipraland hocche na, amra bibechona korche na hwnwi je samani abo wngmani jora o hwnkhe Tipraland hocche wngwi thanai, abo uananani kok kwrwi takhuk chwng. Tipraland manai no manai. এই টিপ্রাল্যান্ড কোনো জাতিকে বিরোধিতা করে আমরা টিপ্রাল্যান্ডের দাবি রাখি না। আমরা সকল জাতিকে সম্মান করে, পৃথিবীর শ্রেষ্ঠ জীব হচ্ছে মানব জীব। সেই মনুষ্যত্ব জীবকে বাঁচিয়ে রাখার জন্যই আজকে আমরা বাধ্য হয়ে এবং সবাইকে ভালোবাসে এই প্রমাণ দিতে গিয়ে এবং দিয়ে যাব এই পৃথিবীতে। সেই কারণে আমরা বাঁচার জন্য নিজের অধিকার নিয়ে বাঁচতে দরকার। সেই নিজের অধিকারকে নিয়ে বাঁচার জন্যই আলাদা রাজ্য টিপ্রাল্যান্ডের দাবি করছি। সেই 1984-তে যখন সিক্সথ শিডিউল হয়ে গেছে তিপ্রা জাতিদের জন্য বসবাস করার জন্য, সেই অঞ্চলকে নিয়ে আমরা সংবিধানের ধারাকে সম্মান করেই আলাদা রাজ্য গঠন করে দেওয়ার জন্য ভারত সরকারের প্রতি আন্দোলনের মাধ্যমে জানান দিচ্ছি বন্ধুগণ। বলি মানে না? কেউ কেউ ত্রিপুরা রাজ্যে বলে থাকে, এই রাজ্যের জাতি উপজাতি যাই বলো, রাজ্যে যারা বসবাস করে সকল অংশের মানুষের মধ্যে বিভ্রান্ত সৃষ্টি করে রাজনৈতিক ফায়দা লোটার জন্য টিপ্রাল্যান্ডের বিরুদ্ধে যেভাবে অপপ্রচার চালিয়েছে, সেটাই হলো, সেটা কে জানেন? সেই লোকেরাই হলো ত্রিপুরা রাজ্যের শান্তি সম্প্রীতিকে বিঘ্নিত ঘটিয়ে ক্ষমতায় দখল করে রাখতে এবং এই রাজ্যের মানুষকে বিভ্রান্তর মধ্যে ফেলে রেখে কোনোদিন তারা মিলেমিশে থাকতে না পারে এবং মানুষের অধিকার নিয়ে মানুষের মতো মানুষ যেমন বাঁচতে না পারে, সেই অবস্থা করতে যারা চায়, তারাই টিপ্রাল্যান্ডের বিরুদ্ধে অপপ্রচার চালায়। Boni bagwi chwng tini sable, এতদিন আমরা বলেছিলাম, এতদিন আমরা বলেছিলাম 19টা তিপ্রা জাতিকে বাঁচিয়ে রাখার জন্যই টিপ্রাল্যান্ডের দাবি, কিন্তু আমরা দেখেছি আজকে শুধু 19টা এই জনজাতি নয়, শুধু 19টা এই তিপ্রা জাতি নয়, আজকে এডিসি অঞ্চলে তিপ্রা জাতি বাদে যারা অন্যান্য জাতিরা বাস করে, তারাও বলছে, তারাও আমাদেরকে সমর্থন দিচ্ছে। এডিসি অঞ্চলকে নতুন রাজ্য টিপ্রাল্যান্ড গঠন করে আমরাও ভারতবর্ষের নাগরিকত্ব হওয়া, সেই নাগরিকের অধিকার নিয়ে আমরাও বাঁচতে চাই। তাই আমরা টিপ্রাল্যান্ড সাপোর্ট করি এবং টিপ্রাল্যান্ডের জন্য যদি মরতে হয় আন্দোলনে আমরা মরেও আন্দোলন করব। এই কথা বলে, এই চিন্তাধারা রেখে, এই তাদের মনোভাবনা এবং তাদের চিন্তাকে আমরা স্বাগত জানাই এবং আমি স্যালুট করি সেই সব ব্যক্তিগণকে। শুধু তারাই নয়, যারা এখন বর্তমানে এডিসি অঞ্চলে থাকে না এবং ত্রিপুরা রাজ্যে থাকে, সেখানকার লোকও এখন বলছে, কেননা এই টিপ্রাল্যান্ড তিপ্রাদের অধিকার, তাদের অধিকার তাদের থেকে কেউ কেড়ে নিতে পারবে না এবং ভারত সরকার একদিন টিপ্রাল্যান্ড দিতে বাধ্য হবে। সেই টিপ্রাল্যান্ডের দাবিকে কোনো ব্যক্তি বিশেষ রুখে দাঁড়াতে পারবেন না এবং টিপ্রাল্যান্ড গঠন হবেই হবে। Hinwi sai tongle, boni bagwi chwng uananani kok kwrwi, Tipraland swnamnani nangnai takhuk chwng, Tipraland ma se ma swnamnai, abo Bharatborsho kubun rajyo moji swnamthung, moji swnamya, ei Tiprani bagwi borok ma se ma swnamnai, abo norok uansuk naidi takhuk chwng. Boni bagwi chwng tini uananani kok kwrwi, chinta khlainani kok kwrwi. Mai munani jora mai kuthuk phuru, ei mai tingno chwng tangwi maya kutung sep sep. Bo se bwle, ei Tipraland manani tabuk jora phai tongkha, mai, jephru mai twi tungo, aphruno mai kiyogo, jephru Tipraland no manani wng aphruno tei birodita khlaimarok nuknai, hai phano se birodita kuno kam niya takhuk chwng, mai kutung mai twino thapani kariui, chwng ka chama hai, Tipraland no bo bebak biroditani yakni hoite katiui, Tipraland chwng tubuui. Oro tini 19 ta ya je je jati tongmani abono khopoi tini 20 ta jati, 21 ta jati ADC oncholo bosobas khlai tongo. Se jati no rokha khlainani bagwi, se sinimung bai borok munu sima adhikar twi thangnani bagwi chwng tini Tipraland swnam thani o borokno mankha, abobo belai kaham kok. Tini oro CPM yakarwi, kubun party yakarwi, yakarwi IPFT no Tipraland ni bagwi phan rwnai hinwi phainai rokno ang bektigoto wngwi tei party ni wngwi khani hamjakma tei chibai bai khe lamsogo. Norokno jodi chwng tini o rwnani bwkhani hamjakma abo sara tei mungsa kwrwi Tipraland manmani yagulo hwnkhe chini hamjakma bwswk kotor chwng teibo silainai takhuk song. Boni bagwino chwng Bharat Sarkarno ma sao, हे भारत की सरकार, आप तो हमारे पिता जैसा है और हम आपके पुत्र जैसा है और आपके पुत्र को बचाने के कार्य आप कीजिए। Bharat Sarkar tamo saba, bortomani Bharat Sarkar? सबका साथ सबका विकास। Chwng tamo sa? सबका साथ सबका विकास तब पूरा होगा, ये सबका साथ सबका विकास का नारा तब सफल होगा जब यहाँ की तिपरा जाति को विकसित होने दिया जाए। अगर विकास ही करना है, सबसे पहले हमें विकसित कीजिए, उसके बाद ही हमारे विकास के बारे में सोचिए। Chwng ma sa ble, chwngno development hamkrai khlainani thangna hwnkhe, chwngno bansi rwnani, chwngno ernani, chwngno chini borok mwnwi chini adhikar rwui thangnani, o samungno chwng swkang tangradi, abo tangmani yagulo se nwng chwngno development khlainani, bikas khlainani uansuk di, obono chwng sai tong le, hei pita hwnwi. Takhuk song, boni bagwi ang tei kwbang kok saglak, ani uklogo kwbangma kok tongo, omono ang norokno kisa kok sanai. Twini kakumuk twio tongphano bwsakni simuk kaiya, hani bwsarok hao tongphano kwpalni birman kaiya, e ani Tiprasarok obostha wngwi tongo. Ei Tiprasa jati gustirok tini obostha wngwi tongo, kakumukni obostha wngwi tongo chwng. Kakumuk tamo ang sakha ble, twini kakumuk twio tongphano bwsakni simuk kaiya. Tipra hani bwsarok e hao tongwibo birman kaiya. Sabo swkangnai, IPFT simino swkangwi mannai, IPFT ni naharmung Tipraland swnamwi, ei Tipra jatini, ei hani bwsani kwpalni birman chwng swkangnai, sei karonino tini chwng jotono thansa wngwi ei chobano ma khlainai takhuk song. Boni bagwi tei kwbang kok saglak, agi nukhungo hamjwk kwtal phaikheno bwkrajwk wngnairok bahamjwkno phwrwngwi tlangnani bagwi phung aikheno tentai tentai kok saphu. Phungo jolima sarigo hamdi, horo kok biti kholdi, phungni mai kutung maichuno chubui, bukhukni haba thangdi ni sasa hwnle. Aswk baino chini bororok buji ble, aswk baino chini hamjaknairok buji ble, aswk baino chini ei hamjaknairok phungo joli phano bumani nok khatang phano khatangya twi khe sarigo taisa hamwi bwsai bai aikhe tamo samung tangnai tangya kok biti kholwi phungni mai kutungno mai chuo chuwi haba nongkhorlai ble. Tini IPFT bo, ei Tipra dopha bo, Tipraland santhani o, chwng tabuk sal phaikhe, hor phaikhe, tini phungo chwng dol kaisa kok salai joli mano, sarigo hamwi, horo khe kok biti kholwi, phungo tini khwna biyan sanai, sabni sada jaga primary committee khanai, bo kamio thangwi meeting khlainai, bo kamio tabukbo CPM khlai tongkho, IPFT ni kok khnayakho, chwng omtwi uansugwi agogwi, Tipraland tubunani bagwi chwng daiti daiti khe teibo chini andolon chini chobano kotor khe tisanani bagwi ang norokni thani o paithago omono kwcharmung tei norokni thani o omono khuluma yapharwi tini nwng ani kisa kok samani aswk nwng sithwng jotono no khulumbaikha. Tipraland dati manthwng, IPFT ayuk lokthwng, hambai. Hambai. Tini Sikamuk kisa tei Sikamuk bazaro kaisa IPFT no chajagwi nai IPFT ni bana tolao phaimani sal tei panda, o pandani twiphang, o pandao manjak phaikha IPFT Kendra Committee ni Vice President borom gwnang Hemanta Jamatia, AGS doi, Takhuk Jiten Debbarma, tei Takhuk Prakash Sisim, tei Youth ni Rajya Committee ni GS Takhuk Shukla Charan Noatia, teibo Youth ni joto, tei IPFT ni joto, tei IWFT ni kendro ni sodosyo, division ni joto, tei atisa, tei o dais o achukjak joto. Oro bazaro hakchal sampani phaimanjaknai, bazaro painai phalnai, mai phoite ani khorang khwnai tongnai, jotono no paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. Tini oro o nukmani bororok tabuk kaham khlaiwi uansugwi mankha je oro o IPFT tei BJP jot khomota phaijak, phiyaba o jot khomota phai phano seat sharing khai bwchamani bagwi nai IPFT rok noita seat o lorai khaimani, ei ST seat no tei BJP rok 11ta seat o lorai khaijak. Phiyaba ei IPFT rok je 20ta ST seat tongmani, 20ta seat no IPFT rokni borok tongo, ebong ST ni badebo BJP je general ni bwsai tongmani, a jagao bo IPFT ni borok onek tongo. Phiyaba kok hai obo se, jekhane BJP jitio, jekhane BJP seat naharwi khomota phaijak, aro jotono BJP wngnani nangnai o kok ya. Bororok bujijak, IPFT, IPFT no tongnai, BJP jiti phano tongthung, je Bidhan Sabha kendro o, phiyaba chini IPFT ni kathamo, IPFT ni gati kwrak wngna se nangnai. Aboni bagwi nai, tini bororok sara Tripura rajyo o no, jekhane BJP ni Bidhan Sabha kendro o tongphano, IPFT jara bukung bara borok uansugwi babiwi no ei Tripura land no nasigwi tini IPFT ni bana tola phainani arombo khai ribaikha. Tini ang sanani muchungo jara Ganamukti Parishad tongnai rokbo onek sichawi phaibaikha, poribortoni hawa sibjak, Tripura land chwng nango, Tripura land manya hwnkhe chini next generation no mwthang kwlang manglak, Tripura land manya hwnkha hwnkhe chini identity no rokha khai manglak, microscopic minority wngwi thanai. Tini oro o nukha, oro o jara Muslim bai phainai rok, bongni bo chinta dhara tongo je ei Muslim bai phaima rok bo, borok bo chini ei IPFT Tripura land sanmano, borok bo chajago ebong borok bo support khlaio. Tamni himale tini ei Kailasahar o bo hai kaino Muslim bai rok chinta dhara khaikha. Ei IPFT borok wngkha, ei Tiprasa rok wngkha, ei Tripura rajyoni Bhumiputro rok, o hani bubagra rok, ebong bongni je agini je raja, 184 jona raja rajotto chai thanaini bongsodhor borok rok, bongni hano salsa phirogwi manai ebong Tripura land manai saimano. Phiyaba oro bibranto srishti khai tongkha onek borok. Tamni himale oro bomo hai khai bibranto srishti khai himale Tripura land mankha hwnkhe Bangali bhaio ei Tripura land o tongda mano tongda maya, omo hai khai proshno achai ri torikha. Ang sanani muchungo jodi Tripura land wngwi thangkha hwnkhe jara Tripura land no Bangali bairok bo tongkha hwnkhe ekjon no phano uchched khaya. Bangali bairok bo Tripura land alada rajyo o, notun rajyo Bangali bairok bo tongnai, Muslim bairok bo tongnai, jara Tripura land ni rajyo je tongnai, borokno khoroksa phano uchched khaiglak. Aboni bagwi nai Bangali bairok bo baksa support khaio. Ei Tripura land no, Tripura land manthun obo naio. Tamni himale bororok tabuk aswk bukkaliya, bororok tabuk sichai phaimani jora, bororok tabuk saimanmani jora. Ang sanani muchungo orobo, chwng thik ase, BJP ba alliance wngkha, BJP ba alliance wngo hwnwi nai chini Tripura land ni sobdo kwmai thanani abo kunu dino wnglak, abo kunu dino phaiglak. Ei IPFT rok Tripura Tipraland slogan rwino thanai manya sak porjonto dongwi da haba ka kharwi da muphuk man. Aboni bagwi nai je manya sak porjonto Tipraland ni andolon khaino thanai. Tini chwng nukmani kok tongo, ek mage seat jai na hinwi nai. Ek mage seat jai na. Nirbachon phainai tei thanai. 5 bosor ontor ontor nirbachon wngo. Phiyaba BJP bai chwng kok rwlaijak. Ebong Modi ji ebong chini President NC Debbarmano bo bangra yak rwui ano poito thana bwla, ano biswas khlai di hinwi samani. Chwng tabuk biswas khlaiwi tongo, ei Tipraland wngnaino wngnai salsa ya salsa, ei Tipraland manaino manai. Phiyaba oro jodi chengra tatal sawi nai rajniti khaikha hwnkha hwnkhe, phiyaba chwng ei biswas hariwi thanai. Jodi borok tatal chengra bai rajniti thwngkha hwnkhe, ei biswas, ei poito jinis kwmawi thango. Phiyaba BJP ni thani jodi chwng chengra tatal kok jodi wngwi tongkha hwnkha hwnkhe, nongni proti biswas ei poito jinis chwng kwmawi thanai. Agami din, agami 5 bosor ontor ontor nirbachon phaikha hwnkhe, aphuru se phol manai, khajani mapha tei takhuk bukhuk tong, aphuru se chwng uttor rinai. Aphuru se chwng uttor rinai, nirbachon phai tongo, bwskangni Lok Sabha nirbachon, phiyaba chwng aro oneke net naio, net naiwi nai, onek borok proshno khaio, onek borokni swngmung tongo, onek borokni uansukmani phaio, onek borokni durbolni bwkhao durbol phai, omo hai khe phaiwi thango, tamni himale ei nini Poschim Bongoni khoroksa Rajya Sabhani nirdolni sangsod bo proshno khaimani, tamo hini proshno khai, ei Tripura rajyo o ki alada rajyo khlaijaknai da hini swngmani, aro kendriyoni swarashtra montri, proti montri tamo hini uttor rikha, aro uttor rima hini hwnkha hwnkhe Tripura rajyo okhondo tongnai, Tripura rajyono kuno dino tukra tukra khaiglak hinwi nai uttor rimani. Ang sanani muchungo, ang sanani muchungo, ei Tripura rajyo o je ei IPFT rok ekta sur, ekta sur twi nai, ekta slogan twi nai, ekta demand twi nai, nini oro o tamni songbidhan mutabek 2 ebong 3 dhara songbidhano rwksawi nai ei andolon khai tongmani ebong norok bai kok rijak tongmani. Chwng noita seat o lori glak khamu, noita seat no chwng seat no hamjakya, chwng hamjago Tipraland no, chwng noita o no lorai khai peka, seat hamjakya chwng, chwng seat hamjak kam kai, bista bista jaga no tukhamon, ar BJP kok rwmani tongo, chwng no Tripura o khomota tubudi, khomota tubu kam kai, nono Tipraland no chwng chinta dhara khainai hini sajak, tebo samani tongo aro. Borokno chwng khomota rwi twi ri phaikha, tabuk Tipraland nwng rina da riya, abo se nwng sanani nangnai, abo se nwng sanani nangnai. Ei Tipraland manya sak porjonto, ei Tiprasa rok kuno dino oro thwi tonglak, andolon japri ma khlainai, bor tebo kotor brihotor andolon khlainani nangkha hwnkhe, brihotor andolon khlainani nangnai. Ei ADC elakano ustobdo khai marinai. Ei Tipraland nwng riya hwnkha hwnkhe, ei nwng Bidhan Sabha o chwng je borokno asto jon MLA pathokmani, tabuk dui jon montri wngkha, chwng Bidhan Sabha o pathokmani mane Tipraland ni kok sanani bagwi, Bidhan Sabha o bill pass khainani bagwi, Bidhan Sabha o bill tisanani bagwi nai chwng protinidhi pathogwi rohorjak, chwng uananani kok kwrwi, tabuk kwtal kwtal, kwtal kwtal tabuk khomota phaijak, borok samung khaimaya wngwi tongo, oroi poroi ta wngbaidi, ebong sabka sath, sabka bikas chini Pradhan Mantri Narendra Modi ji samani tongo, bo jotono norok oro sabka sath, sabka bikas, nongni manthai sokthai hoite oro kwrwi tonglak, gwnang wngnai, oro nini current ni subida, lama ni subida, twi ni subida, school, college, office, adalat, ebong bebak no nong oro bazar bo chwng chasa wngnai, omo hai khe khlai rinani hini kok samani, ebong tebo samani tongo, oro town hwnkha hwnkhe, oro sapta kaisani bisingo no town chwng chasa khai rinai, omo hai khe kok rwjak, tebo kok rwjak, ei IPFT no, IPFT no uansugwi no, ei IPFT ni andolon no nasigwi no, tini ei IPFT ebong BJP jot khomota phainai, tamo kok, tamo kaisa chwng kaisa mankha, manmani hwnkha hwnkhe, ei airport, ei airport no twinai, Koto kolom kongkha, ei airport no twinai koto kok bangkha, tabuk hwnkha hwnkhe obo Raja Maharaja Bir Bikram Manikya, Kishore Manikya Bahadur ni bumungwi wngnai hinwi nai sakalai marikha, khajani mapha tei takhuk bukhuksong. Je jagao, je jagao Bamfront namok CPM, CPM tongphuru nai, je rajani sriti kaya maya mukumu no musina naimani, kintu tabuk hwnkha hwnkhe omo hai khe rajani sriti kaya maya mukumu musimano tabuk taisa tisawi twi phaikha. Abo hwnkha hwnkhe IPFT ni obodan. Ei IPFT Tipraland sanani obodan. A obodan ni bagwino tini rajani sriti no tisai twi ma phaikha. Aphuru, aphuru tamo tongmani, jokhon aphuru kaisa seminar o aro jara MLA tongnai rok kaisa seminar khlai nai aro Bijoy Kumar Rangkhol song tongo aro tebo aro MLA rok tongbaio. Aphuru nai sa, aphuru nai soi rijak, tamni soi rijak, oro Maharaja Bir Bikram ni bumungwi no abo airport wngthun hinwi soi rijak se. Phiyaba Bidhan Sabha o, Bidhan Sabha o khoroksa Congress ni MLA oro prostab tubukha, besorkari prostab tubui tamo khlaikha, oro Maharaja Bir Bikram ni bumung liya, oro o Rabindranath Thakur ni bumung bai ei airport ni bumung wngthun hinwi nai teisa bill tisa laijaokha, phiyaba aro bill pass wngliya khoroksa MLA ni bagwi. Sarbosommoti krome bill pass wngliya khoroksa MLA hwnkhe Bijoy Kumar Rangkhol. Bijoy Kumar Rangkhol saka, "Ang khoroksa Christian borok, ang oro tatal kok saimaya, ang oro tatal soi ri manya. Ang khoroksani bumungwi nai, oro Maharaja Bir Bikram ni bumungwi nai ang soi ri rikha. Phiyaba ang oro teisa Rabindranath Thakur ni bumungwi soi rinani hwnkha hwnkhe ang obo thokima hai klaio. Ang obo pap hinwi uansugo, aboni bagwi ang soi ri maya," hinwi soi riyani bagwi nai sarbosommoti krome bill pass wngliya. A sarbosommoti krome bill pass wngthangkha hwnkha hwnkhe Delhi o boklono sogwi khamun, hai phano sarbosommoti krome bill pass wngya phano Delhi o thangwi sogwijak khajani mapha tei takhuk bukhuksong. Omo hai wngwi tongo. Ang sanani muchungo, tini oro o, tini oro o chwng rohoi manjak, chini ei MLA rokno, ei MLA rokbo jodi aro besorkari prostab chini bagwi kaham da, hamya da tongkha hwnkha hwnkhe borok kuno dino o bill no mani glak, protibad ma khainai ebong khamo khainai hai se kuno dino sarbosommoti krome bill pass khaimaya tabuk hwnkha hwnkhe omo hai ei odhibeson cholinai hai se Bidhan Sabha o chwng pathok rohoi manjak. Khajani mapha tei takhuk bukhuksong, tini tebo sanani muchungo, tini oro o, tini oro o, chini je borok rok oro phai kuthum laikha, norok tebo prochar ma khlainai, ei Tipraland manya sak porjonto chini andolon jari tongnai, chini andolon khlai ma thangnai, ei Tipraland no chini ostitto rokha, chini ei rokha kobos, ei Tipraland manani nangnai, ar tini tebo chwng ma uansuknai, ei IPFT ni bisingtwi khlaiwi chwng abo ei Tipraland ni je lama, je bwswk hakchal himnani abo chwng ready. Maharaja Bir Bikram Welfare Society, Indiranagar Satsanga Chumini, GB ITI Road, Agartala, Salthang, Tripura. Tiprasa Madhyamik tei Kuchuk Madhyamik drop out rokni coaching center. Taklai bahaino o coaching center o drop out wngnai rokno tongnani chanani tei rwng swrwngnani sep sap rokno khobwi jotono no pass khai ribainani bagwi kwrwngkuk phwrwngnai rok bai phwrwngjaknai. Hostel o chwngno sir song tai madam song kaham kheno phwrwngo, tai chwngno sajwk hai kheno tonio. O hostel tongmani chamung rok kaham no tei tongma rok bo bebak no ma'am song chwngno naikolwi twi tongo kaham khai no, abo bagwi ang bo top tongthok jakha. Hostel o hwnkhe chwng kaham khe ma tongo, porima rok kaham no, hwnkhe chamung no kaham no mano. Puilani simi tabuk jora tei chwngno oro o no, baithangni nok hai kheno tonio. Tai chwngno oro chamung rokbo kaham kheno chario. Chwngno porima kaham no mane somoi mote chwngno sisa rio, mane somoi mote chwngno guide rwo, thik mote thik khaiwi pori rwo. Tei kaham kheno chwng poriwi tongo, taksuk jora tei hwnwi tei teacher rok kaham no chini bagwi, mane somoi mote ani bagwi manma bagwi ta. Cherairokni naimwthangni bagwi chwla tei bwrwi kainwini hostel-o no CC camera bo thepajak tongo. Nini cheraini thinangni bagwi tinino admission naphaidi. 2018 rwng bisio TBSE ni madhyamik tei kuchuk madhyamik amchokmungo Maharaja Bir Bikram Welfare Society o swrwngwi achuknai joto rwng swrwngnairokno tei agio tongwi thangnai joto swrwngnairokno hamjakma tei kha kaham yapharo. Kha khaio amchokmungo achuknai joto swrwngnairokno kaham manmari manwi pass wngmano. Maharaja Bir Bikram Welfare Society, Indiranagar Satsanga Chumini GB ITI Road, Agartala, Salthang, Tripura. বলুন। রিপোর্ট কেমন, স্যার? রিপোর্টে তো একটা রোগের কথা লেখা রয়েছে। তাহলে কি ক্যান্সার, স্যার? তাই তো মনে হচ্ছে দেখে। ক্যান্সার? কি গো? আমার বয়স তো মাত্র 52, স্যার। তাহলে কেন এমন হলো? দেখুন, ক্যান্সারের বিভিন্ন কারণ রয়েছে। সাধারণভাবে মদ, বিড়ি, সিগারেট, জর্দা, গুটখা, খৈনি এসব যারা ব্যবহার করেন, তাদের ক্ষেত্রে ক্যান্সারের প্রবণতা অনেকটাই বেড়ে যায়। তাদের মধ্যে রয়েছে মাথা, গলার ক্যান্সার, ফুসফুসের ক্যান্সার, খাদ্যনালীর ক্যান্সার, পাকস্থলীর ক্যান্সার। সুস্থ স্বাভাবিকভাবে বাঁচার জন্য অবশ্যই সমস্ত ধরনের নেশাকে বর্জন করে চলবেন। দীর্ঘায়ু জীবন পান। স্বাস্থ্য ও পরিবার কল্যাণ দপ্তর, ত্রিপুরা সরকার। Ma tongnai, abo chwng changri ma khanai, tamni himale tabuk jebhabe nini refugee rok habwi tongphaikha, ei nini oro o waiting list o je Bangladesh o tongnai borok rok, aborok jodi phainani bagwi chaitogwi jodi oro o phainani sujuk mankha hwnkha hwnkhe chwng tamo wngnai, abono bondo khainani bagwi bo chwng ma chaitok lainai. Tamni himale oro o Sendon Potrika o chwng nukmani 2014, 26 September Sendon Potrika o srai srai khe swijak tongo. Ei Bangladesh ni oro o 1 koti 20 lokho phainani bagwi chaitokjak. Tabuk hwnkhe jese 1.5 koti wngwi tongkha, phainani bagwi chaitokjak. Ei borok rok phaikha hwnkhe chwng tamo wngnai? Tini aro Sendon Potrika rok thangwi swngkha, আপনারা যদি ভারতবর্ষে যদি যেতে সুযোগ পায়, আপনারা কোন রাজ্যকে পছন্দ করবে? Hini swngphuru abo tamo, aphuru tamo sakha, আমরা যদি ভারতবর্ষে যদি যেতে সুযোগ পাই, তাহলে আমাদের পছন্দ রাজ্য হবে ত্রিপুরা রাজ্য। Tripura rajyo no choose khaio, Tripura rajyo no choose khaio, Tripura rajyo hwnkha hwnkhe saboni rajyo, Tripura rajyo hwnkha hwnkhe 184 raja bongsodhorni ei Tiprasani rajyo, ei Bhumiputro hwnkha hwnkhe ei bukung bararok, ei bukung kitingrokni rajyo. Bongni rajyo o sabo sason khai tong, refugee rok phai sason khai tongo. Sabo mukhyamantri cha, refugee rok phai mukhyamantri chai tongo. Omo hai kai khajani ma pha tei takhuk bukhuk chwng, chwng sai mano, agi sai nana dabra kok samani kok, mano, mano riwi phano pha wngya hinwi samani. Aro sotru hwnkhe sotru no, sotru no chwng sotru no ma babainai. Sotru hwnkha hwnkhe nini oro uri chikon chikon no jodi chwng oro sotru abo chikon se hini mone khaikha hwnkha hwnkhe a uri nini yaphang yarwng warwi chawi nai nono khiklai rinai. O uri sotru chikon phano chwng sotru khe sotru no nungnani nangnai. Kaisa chikonsa golpo sawano. A kaisa chikonsa golpo hwnkha omo hai kaisa boga. Ei boga hwnkhe belai boga bura wngkha, aji uchai manliya. Aji uchai manliya hwnkha hwnkhe bo tamo khlaikha bini buddhi bai, bini buddhi bai bo bilo thangwi achugwi kha. O bilo hwnkha hwnkhe emon twi kotor bil, aro a bo kupulung hai se, a chagya chagya o bilo. Hwnkhe bai bo daily mwktwi sokor sokorwi a bilo kabwi tongwi o. Hwnkhe kapkha hwnkha hwnkhe arok swngkha bo salsa. Boga, nwng oro tangwi mwktwi sokorwi kaphai, nini tamo dukho tong? Hinwi swngthani boga uttor rikha, ani dukho hwnkha obono, ang nijini bagwi dukho nangya, nongni bagwi se dukho nango, nongni bagwi dukho nangma hwnkha hwnkhe o bil salsa ranwi thanai, ranwi thangkha hwnkha hwnkhe norok ei satung bai pra pra khainai, basawi ma thwinai. Hinwi nai saka. Hwnkha hwnkhe norokno mukti rinani bagwi nai ang kaisa bil kotorma khe khurkha. Aro hwnkha hwnkhe twi kwbangma tongo, twi bo raniya jak. Oro o norokno jodi twlangwi thangmankhe norok khakchangma manai, thangwi tongmanai, kaham khai tongmanai hinwi saphuru hwnkha hwnkhe o aro uansukha pho. Hwnkhe bo obo twi si rang thana hwnkha hwnkhe ba chwngbo o bill o no ma thanglai sinai bile hinwi sakha hwnkhe ba boga chwngno nini bill o no twlang sidi hwnkhe o twi ranya sini boga sakha pho. Hwnkhe ang norokno joto khai twlang mangla, masa masa khai se ma twlangnai, masa masa khai twlangnani gosikha hwnkha hwnkhe ba salo masa masa khai bangkhari twlang thangkha, boro twlangwi thang hwnmale bolong kuthugo twlangwi thango, tamo khai hwnmale chawi paio. Omo hai khe bill ni masa masa khai twlangwi nai chawi paikha, buphang khawi tongkha. Phiya ba o aro borok bo chinta khaina nangmani, sotru le sotru no, boga le sotru no chini bagwi hini a mone khaina nangmani. O chini sotru hwnkha hai boga, boga tamo cha a chao chwngno chai painai, masa masa khai twlangwi hini nai, swkang no advance borok bongni bokhorogo phaina nangmani. Phiya ba ani bokhorok rogo phailiya, omo hai khe boga bai chai paijakha. Aboni bagwi ang sanani muchungo, ang sana naima khe obo se, nwng sotru hwnkhe sotru no mone ma khainai, ei sotru no, sotru no, sotru hini nasigwi no, nini ei Tripura land ni bagwi, ei sotru borok rok, ei Tripura land no phaidi hini kunu dino riglak. Kunu dino saglak, nwng se ma sanai, nwng se ma chiriknai, nwng se andolon ma khainai hai se, ei Tripura land ni bagwi, Tripura land manya hwnkha hwnkhe, ek somoyo chwng o Tripura rajyo o komorwi painai, komorwi painai, bomo hai khe komornai, bomo hai khe kwmanai, tini oro o, ei nini oro o, America o Red Indian jat, borok bo abolish wngwi paikha, nini New Zealand o Maori jat, borok bo komorwi paikha, nini oro o Andaman Nicobar Dipunjo o Jaura jat, borok bo komorwi paikha, nini oro Poschim Bongo o Red Indian, nini oro o Koch Rajbongshi, borok bo rajani bongsodhor, ei Tripura rajyoni Maharani Kanchan Prabha Devi jokhon Bharat bai merger agreement wngo, borok bo a rajani bongsodhor, Koch Rajbongshi bo aphuru no Bharat bai jogdan khlaio, already borok abolish wngwi paikha. Tabuk hwnkhe Tripura rajyoni 184 bongsodhor borok abolish wngnani jaga sogwi tongwio. O abolish theke mukto manani bagwino tini ei IPFT rok kuthuk kai uansugwi nai, babiwi nai, next generation tiki torinani bagwi nai, identity rokha khainani bagwi nai, bini sinimung tongnani bagwi nai, Tripura land sanwi ma tongo, ei ADC elaka no twi khajani ma pha tei takhuk bukhuk tong. Ang sanani muchungo, jokhon abolish wngwi paiyano, abolish wngwi paikhe nwng oro Tripura rajyoni jera muya chanai, ei Tiprasa rok tamo wngnai, chwng saimano, songkha kwbang borok rok songkha komno sathogo, ei Bangladesh ni Hindu Muslim, Hindu Bangali hinwi nai, songkha kwbang borok rok songkha komno sathogwi nai, rwkhlai roho bai mano, ebong Bangladesh ni upojati borok rokno rwkhlai roho bai mano, nini Mizoram o Reang somproday rokno oro Mizo ma sinai, Mizo chamung ma chanai, Mizo bai ma kainai hinwi nai, aro bo Reang rokno rwkhlai hobai mano, ar Tripura rajyo o nwng jokhon abolish wngwi thangano, nono aphuru sawano Dasgupta Banerjee Chatterjee sigi hinwi nai, nwng aphuru Dasgupta Banerjee Chatterjee siya muchungya khanai, aphuru sawano nono, nwng oro nini culture tonglak, nini kanmung, nini chamung tonglak, nini Tripura Bharat ehu hu hinwi rwchapmani tonglak, nwng aphuru tengkrong tamwi nai, sader lau banai le modur boiragi, abo se nini culture wng sinai hinkhe norok gosinai diba? Gosiya, gosiya wngphuru wngkha khe norok tamo sanai, o Tripura rajyo o norok ma tongya, norok thangdi hini hinai, norok thangdi hini hinai, onno deso thani hini hinai, bo deso thanai, Bangladeso thangwi manya, bo rajyo o kharnai, nwng oro Poschim Bongo o kharnai, nwng Mizoram o thanai, Mizoram o se rwkhlaijak tongo, nwng Bihar o thanai, nwng Uttar Pradesh o thanai, thangwi maya kunu jaga phano, aboni bagwino nwng unsrumang unsrumang nini phikung walo nangwi thangkha, unsrunani jaga kwrwi nwng ma aguknai, fight ma khainai hai se ei Tripura land ni bagwi, Tripura land manya sak porjonto chini oro sinimung tonglak, identity rok khanglak, oro abolish wngnani nai tongkha khajani ma pha tei takhuk bukhuk tong. Ei abolish hoite mukto manani bagwino ei IPFT rok Tripura land sanwi tongo, aboni bagwino ei rajyoni Tiprasa rok jotono tabuk thansa khaiwi ekota boddo ek sur wngwi Tripura land ni sur wngwi phaio. Ar jara Ganamukti Parishad wng tongnai rok ta borok sichai phaibaikha, aphuru Ganamukti Parishad tangwi wngwi ma tongo borok. Kebo bohokni bagwi nai, kebo banchinani bagwi. rinai, aro kormochari rok bo thapa kaisa da, thapa kainwi wngno, thapa kainwi da, thapa kaitham wngno, ei transfer rokno kiriwi nai, crisis ni bagwi nai cherai porina nango, bihik bwsa tongo, buma bupha osusto tongo, ei chinta dhara khaiwi no borok bo ei Ganamukti Porishod rokni ulutun utun wngwi ma tongo. Phiyaba jokhon ei IPFT BJP jut wngwi khomota phaikha, borok jotono phirogwi phaibaikha. O hamjakmani no tabuk phunugwi mankha. Ar jara kwtal kwcham ta hindi, je phainaino tusto bode haise, je phainaino tusto bode, oro o jat dophano hamjak thani, nwng ya, nwng ya hini manglak, jat dopha hamjak thani, bini bo odhikar tongo, kok thaisa sanani, bini bo odhikar tongo, Tipraland sanani, bini bo odhikar tongo, jotto borokno chwng soman babe soman khai nuknani nangnai, chwng thansa se wngnani nangnai, ei thansa wngphuru se chwng aphuru se chini phan bwswk tong, chwng bahai khe abolish wngnai, abono chwng ma uansuk lainai khajani ma pha tei takhuk bukhuk song. Phaidi oro, ang o sobani hoiteno ang kobokmung narwknai, nongni oroni bwrwirokni division rok onchol khadi, primary khadi, chwng phainai masono chwng central sonmelan khlainai, central conference o division ni hoite bo chwng nongni division hoite central o twlangnai, ar nong division hoite sabono central o rohornai bwrwirokni protinidhi wngwi nai. Norok khom khom kok saimanai jat, pora suna gwnang ja, gwnang, ba fight khaimanai, khaimanai, kok saimanai borok rokno norok select khai rohordi. Chwng omo hai khaiwi, tamni generation to generation, chwng omo hai khaiwi tisawi twlangnai, bwrwirokno chwng tisanai, bwrwirokno phwrwngwi omo hai khe chwng tisai twlangnai. Chwng bwrwirok bo omo hai khaiwi Tipraland ni andolono chwngbo itihaso kanai bwrwirok bo, tamni hinmale chwng nugo, ei sadin, ei Bharat sadin wngphuru aphuru bo bwrwirokni obodan tongo, ebong nini yango rajani amolo bo chwng nugo je Maharani song je juddo khainai rajyo joy khaimarok obo bo nugo. Jokhon Tipraland manano aphuru bo bwrwirokni obodan tongo hinwi nai itihaso swarno okhor bai swijak thung, chwng abo se nainai bwrwirok norok agugwi phaidi, norok agugwi phaikha hwnkha hwnkhe chwng teibo obo bwrwirokni phanno chwng phunugwi manai. Ar bishesh khai sanani muchungo oroni sikla chalairokno, siklarok hwnkha hwnkhe obo somajni jati hini hinjago, siklarok hwnkha hwnkhe somajni tamnani merudondo hini hinjago. Norok jotono jodi bwrwirok hwnkha hwnkhe buma hini gonijago. Tam himale oro je tongnai borokrok jotono bwrwini oksingni achaio, bwrwirokni oksingni achaio hwnwino ei bwrwirokno bumani sonman rinani bata ebong sonman ma rwo. Ei bwrwirokni jebabe Tripura rajyo o nari dorshon, gono dorshon wngwi bachai tong thani, norok jodi siklarok bwchaui somajni hoite ei bumani ijjotno rokha khaiyani hini norok bwchai phaikha hwnkha hwnkhe, ei bwrwirokni ijjot jebabe fashion wngwi tongkha, norok jodi bwchai phaikha hwnkhe bwrwirokni ijjot kisuta rokha wngnani hini mone khaio, norokni bisingtwi khlaiwi jodi bwrwirokno chubamung, bwrwirokni ijjotno khel khaimung jagao phai sok paikhai, phaidi norok oro tamnani oro BJP, IPFT khomota phaikha, khomota phaio hwnwi nai bono bono receive rwlaio, bono bono rang ma rinai, omo hai khe salai mar, omo hai rok obo totally bondo khaidi. Karon hwnkha hwnkhe onek jagao sorogwi tongkha je IPFT ni bumung wngwi nai ba BJP khlai mano IPFT ni bumung, IPFT da khlai tong, khlaiya tong, na CPM da khlai tong, khlaiya tong, na Congress da khlai tong, khlaiya tong, omo hai khe bumung silchaui onek pisai tongbaikha, onek rangni amount riui nai, omo hai khe collection no ongkhor tongbaikha, omo rokno totally bondo khaidi. Tamoni hinmale chwng jotono oro takhuk bukhuk hai khe ma tong. Ar agio chwng borok bai aswk 25ta bosor thwngjak tongmani chwng tabuk ma thwngsinai. Abo a kok saka hwnkha hwnkhe chini bagwi belai khai chaya wngnai. Kok borok no tongya diba? Swi jodi borok no war kha hwnkhe, ei borok swi no riphrigwi war da man ba? Hai diba? Omo khai riphriklai, riphriklai hwnkhe abo tai cholaimung thaglak. Abo tai cholaimung thagya. Borok bo hamjagwi no phaikha. Borok bo koi no tongkha je, au, tabuk le khomota phaikha ba, Tipraland ni andolono chwngbo japri kwlai mankha hintani borokno bo asroy ridi, bong thani bo chwng swrwngmung tongo, bong thani bo kokthai kokmung tongo, je jat dophano bomai khai khe hamjakmani. Ar CPM o tongwi nai borok tamo swrwng phaikha, je borok tamo rwngwi phaikha, aborok bo tongo hai se bong thani bo khuti nati. Omorok hai khlaiwi nai jotono wansugwi babiwi ekota boddo tongni hinwi nong thani kobokmung narogo. Bara kok saliya, wananani kok kwrwi, sara Tripura rajyo bono omo hai khe tini nong oro simiya, bibriti sabha, tini oro bo Khumulwngni Joy Krishna bo wngwi tongo, tebo omo hai khe nini killa o bo omo hai khe panchayat twi omo hai wngwi phaiwi tongo. O jorao jotono no khakchangma rinani dorkar, ei jat dopha mwthangjaknani thangtani. Ar oro jodi nwng yango khobor akorok rohor kha hwnkhe je kuno andolono chwng japri ma kwlai lainai. Tini oro tamnani chini oro chini sikla bodolni GS achukjak, borok Delhi thang phaikha. Delhi thangwi nai chini Tipraland ni kokrok salai phailaikha, omo hai khe movement khlai phailaijak. Nini oro borok 150 jona thanani hwnkani 500 jona khai thangwi nai onek kosto khai phailai laikha. O kosto no kosto hinlai liya, tamni hinmale Tipraland se chini bagwi manani bagwi chini dorkar hwnkha hwnkhe ba chwng obo kosto ni bisingtwi kheno Tipraland bo ma manai hinwi nai bororok omo hai khe khano methebwi phailaio. Bara kok saliya, tini mwswk no wngsitwng nong thani obono kobokmung narwknai norok kaham tongdi. Tai para amchaio thangkha hwnkha hwnkhe norok kok sadi, ei Tipraland ni kok sadi, au jut khomota phaikha, phaikha matrono manlai sinai chakri, phaikha matrono kam manlai sinai, amtwi hai chini oro ko sokpaiya, chini oro khe manya, omorok ta hinlai khodi, obo twrwk twrwk systemic babe jottoni arono obo hai khe pisajaknai, mannai, obo nasingwi ma tongnai, tamo hwnkhe first lot, second lot, omo hai kheno wngwi thanai. Tamni hwnkhe first batch, second batch, third batch, omo hai kheno nasingwi ma thanai. Tini mwswk nong siton hambai, jotono khulumbai kha, IPFT ayuk lokthun, Tipraland doti manthun, ei Tiprasani mwkhango dotino mwnwimung phaithun, hambai. Ang chwngle khabaya. Yak bai yak romwi kwtal lama twi chwngle thangnai himwi. Yak bai yak romwi kwtal lama twi chwngle thangnai himwi. O hano hamjak sinai, hamjaknai tei chwng basa sinai, basanai. O hano hamjak sinai, hamjaknai tei chwng basa sinai. Sakmang thwai thango holong kosaktwng, amani khurio chwng dolam swktwng, hano tongsawi tanai tungku ba, ba, habwi sanai rangchak chini ha. Yak bai yak romwi kwtal lama twi chwngle thangnai himwi. Yak bai yak romwi kwtal lama twi chwngle thangnai himwi. O hano hamjak sinai, hamjaknai twi chwng basa phinai, basanai. O hano hamjak sinai, hamjaknai twi chwng basa phinai. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha. Rwi manya khe kwmai thangdi, thapla chawi komordi. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha. Rwi manya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. O hano hamjak sinai, hamjaknai twi chwng basa phinai, basanai. O hano hamjak sinai, hamjaknai twi chwng basa phinai. Hambai. Belai belai khe khakamo, khakchango, belai belai khe tongthogo. Omo hai khe chini dophani rwchapmung, omo hai teibo kwbangma tongo. Chwng bwskango jora chini gothogwi tongmani bagwi chwng kwbang jora nalai manliya. Tabuk chini Tripura hasteni sikla phankrak bodolni chini GS Sukla Charan Noatia, bo tini oro kok buma narwknai. Tini Kathalia Mirza Division IPFT ni songchajak Samuksora hatio kaisa lamsokmani panda, pandani sabhapati tei pandani achukphang okra tei o pandao phai manjaknai Nograi Kotor, IPFT ni Central Committee ni Vice President, borok gwnang chini Hemanta Kumar Jamatia sir, tei nograi manjaknai chini IPFT ni Central Executive Committee ni Assistant General Secretary, borok gwnang chini Da Jiten Debbarma, tei manjakkha IPFT ni SGS, borok gwnang Prakash Sisim, tei IPFT ni Kendra Committee ni joto adong, tei IPFT ni bwrwi mothani Rajya Committee ni sampadok, sampadika, totha General Secretary jwk Madam Swapna Debbarma, daisa achukjak chini joto adongno ani khani hamjakma tei chobani sipai. Hambai ma rio. Election pai thangmani yagulo hasteni 12 lokho dophani bongsorok jotoni khaono kok saka je IPFT simino o dophani 12 lokho Tiprasani bagwi samung khlainai tei choba khlainai, aboni marino tini norok Samuksara hatini amchaio tongnai tei Kathalia Mirza division ni bisingo tongnai sal kwdwk twiwi kwbangma political party ni banao twiwi lama kwrwi tongmani bisingo tini kwbwi lamao norok yapri barokmani bagwi tei chini party ni banao phainai norok chwngbai baksa khe samung tangnani bagwi norok hao uansugwi namani bagwi norokno bo paiphlaiya hambai yapharo. Hambai ma rwo, Samuksara hatio painai tei phalnai joto chini lukurokno tini IPFT ni wngwi tei sikla bodolni wngwi, pandani wngwi tei ani sakphangni wngwi norokno jotono kha kaham tei chobani chibai yapharwi jorao ang kisisa kok sawano. Ani se swkango kok sanairok bono kwbangma kokno sawi thangkha. Ang bo haino norokni bwskango aswk kok kolok sanani thanglak. Election ni swkango Samuksara hatio CPM ni party office digi naharwi ang kok samani muitu de tong saimanya. Tripura rajyoni hoite 25 plus 10 bochor communist sason khlainaino Tripurani hoite bidai rwnaino rinai IPFT sopot nawi sara Tripurao ongkhormani bisingo tini nukjakha nirbachonni pore CPM kuno Tripura rajyo borokni achukthai kwrwi kha takhuk tei bukhuk song. CPM no uchched khlainani bagwi target namani ADC ni CM Radha Babu, Mandai nini Mandai elakao, Khumulwng elakao, bishes khlaina ang sakno daityo nakha. Ang Radha Babu no challenge rwi saka. Shukla Charan Noatia, Khumulwng tei Mandai elakao CPM ni hoite mukti rwnani bagwi IPFT tini swmai tangwi bachajak Radha Babu kuno krome kasoi narwgwi manglak hwnwi challenge rwi jokhon sao. Tokhon Radha Babu tamo hwnwi sa, TV o thangwi chirigo tamo hwnwi, Shukla Charan Noatia naki Udaipur ni borok. Bo Mandai tei Khumulwngo CPM tei IPFT no songhorsho khlaio, oshanti khlaio, bo Udaipur o kharwi tongwi nai hwnwi sao. Ang bono reply rikha. Shukla Charan Noatia tini IPFT o 2013 ni simi tabuk 2015 porjonto IPFT ni wngwi Churaibari ni hoite Sabroom porjonto samung tangwi tongo. Kuno dino Tripura rajyo ni hoite tini yakarwi 12 lokho Tiprasano kebono yakarwi Shukla Charan Noatia kharglak. Radha Babu se ekdin na ekdin ma khannai hwnwi ang challenge rwi samani kok tini Radha Babu moito mankhna. Election ni swkango sao, bwrwi dress kanwi, bwrwini kangphu kanwi, bwrwini churi kanwi nai, Radha Babuni somosto MDC 28 jon tongnairok, Radha Babuni se GMP ni MLA tongnairok tini IPFT no bishes khai target khlai samani tongo tini nirbachonni pore naki IPFT ni kormi rokno Tripura rajyoni hoite kebono rutugwi manglak hinwi sao. Nirbachonni result ni pore Delhi o thangwi naimwlai Tipra Bhavan o se Radha Babu ni GMP ni neta rok Tipra Bhavan o thangwi achuklai tongkha Tipra ni hoite kharwi thangwi. Sei jagao o elakani ADC ni constituency ni MDC Parikshit Babu, bobo tini chirikmani tongo. Kathalia Mirza division o Seini ADC nirbachon ni swkango IPFT ni Shukla Charan Noatia no naki ugroponthi ni dol hwnwi sao. NLFT ni dol hwnwi sao. Shukla Charan Noatia ni dol kuno dino Tripura rajyo o achukthai manya hwnwi sao. Himot tongkha hwnkhe Parikshit Babu sei Kathalia Mirza division o punorai communist ni wngwi bwswlwi kai phunuk tong takhuk tei bukhuk song. Chwngbo challenge rwi tini Sei Parikshit Babu bai chwng challenge rwi Tripura rajyoni communist ni montri minister bai challenge rwi samung khlainai. Tabuk IPFT bai BJP ni je understanding wngwi Tripura o sorkar phaimani jorao Tripura sarkar phainani swkango podre por khlai sawi tini bengaio. Podre por khlai sawi tini opoprochar khlaio. Ang sanani muchungo tini Tripura rajyoni hoite 10 plus 25 bochor je chamani, 10 plus 25 bochor jonogonni rang lute pute chamani, ei Tripura rajyoni jonogonno bekar sini somosya somadhan khlai maya khlai tongmani, ei Tripura rajyoni jonogonni nini rus bedeni rang collection khlaiwi communist political party Tripura rajyo tiki tongmani, abo within 1 bochor bo nanglak, aboni jobab marinai communist ni montri minister rok Tripura rajyoni hoite bidai nanani nanglak takhuk tei bukhuk song. Tini ang sanai, Kathalia Mirza division simiya, আজকে আমরা দেখছি এই নির্বাচনের রেজাল্টের পরে আজকে সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যে কমিউনিস্টের মন্ত্রী মিনিস্টারকে ছেড়ে 35 লক্ষ জনগণ আজকে এই ত্রিপুরা রাজ্যে বিজেপি এবং আইপিএফটি কে সমর্থন করছে। ত্রিপুরা রাজ্যে আর কমিউনিস্ট জন্ম নিতে পারবে না বন্ধুগণ। এখন থেকে আমি বলতে চাই, ত্রিপুরা রাজ্যের কমিউনিস্টের মন্ত্রী মিনিস্টাররা এই 25 বছর শোষণ করেছে, সেই শোষণের জবাব দিতে হবে আইনের মাধ্যমে, takhuk tei bukhuk song. জবাব দিতে হবে। আজকে এই বিজেপি এবং আইপিএফটি জোট সরকারের মধ্যে জলের মধ্যে, ঘোলা জলের মধ্যে তিনি মাছ ধরার জন্য শিকার করছে, আগুনের মধ্যে ঘি ঢালার জন্য তিনি আপ্রাণ চেষ্টা করছে। আমরা তিনি বলবো, এই 5 বছরের সরকারের যে সরকার পরিবর্তনের যে সহযোগিতা করছে এবং আইপিএফটি বিজেপি যৌথে এই রাজ্যকে পরিচালনা করার জন্য যে সিদ্ধান্ত দিয়েছে, আজকে আমি বলতে চাই, আমাদের পার্টির পক্ষ হইতে থেকে, পার্টি নিয়ে যুব সংগঠনের পক্ষ হইতে আমি বলতে চাই, আজকে যারা সরকার চালার জন্য যারা ক্ষমতাতে যারা বসেছে, তাদেরকে আমরা অনুরোধ করব, এই 5 বছরের সরকার যে সিদ্ধান্ত নিয়েছে, সেই সিদ্ধান্ত নিয়েছে ত্রিপুরা রাজ্যের 35 লক্ষ জনগণ তিনি সেই রাজ্যের কমিউনিস্টকে বিদায় দিয়েছে। সেই ত্রিপুরা রাজ্যের 35 লক্ষ জনগণ তিনি কমিউনিস্টের 25 বছর শাসন থেকে মুক্তি দিয়েছে। আজকে সেই জনগণের সাথে আগামী 5টা বছরের জন্য এই রাজ্যে আইপিএফটি এবং বিজেপি জনগণের দুঃখ সুখের সাথে তিনি কাজ করার জন্য আমরা সহযোগিতা চাই বন্ধুগণ। Tini norokni bwskango sabani muchungo, IPFT Tipraland দাবি নিয়ে এই রাজ্যের সকল অংশের মানুষের মধ্যে বিভেদ সৃষ্টি করার জন্য চেষ্টা করছে। আজকে আমি বলবো, এই ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবি, পৃথক পূর্ণাঙ্গ রাজ্যের দাবি, এটা আমাদের অধিকার বন্ধুগণ, এটা আমাদের অধিকার বন্ধুগণ, এটা আমাদের আইডেন্টিটি বন্ধুগণ। আজকে আমরা প্রতিবাদ করিনি, আজকে আমরা দাবি করিনি যে 1949 সালে 15 অক্টোবরের পরে যারা এই ত্রিপুরা রাজ্যে, যারা বাংলাদেশ থেকে যারা তিনি ত্রিপুরা রাজ্যে বসবাস করছে, তাদেরকে ফিরিয়ে দেবে বলে আমরা কখনো দাবি করিনি বন্ধুগণ। আজকে আমরা দাবি করছি, 1949 সালে আমাদের এই উপজাতি জনসংখ্যা কত ছিল? আজকে 2018-তে সেই উপজাতি জনসংখ্যা কোথায় গিয়ে পৌঁছেছে বন্ধুগণ? সেই প্রশ্ন আমাদের মনের প্রাণে আমরা প্রশ্ন করতে হবে। সেই দাবি নিয়ে আজকে এই ত্রিপুরা রাজ্যে 5টা বছরের সরকারের মধ্যে যারা নতুন সরকার গঠন করেছে, সেই সরকারের মধ্যে তিনি বিভেদ সৃষ্টি করার জন্য চেষ্টা করছে বন্ধুগণ। আমি বলবো, সরকার যারা চালাচ্ছে, তারা প্রশাসনে চালাচ্ছে, কিন্তু যারা রাজনীতি করছে, তারা জাতীয় যে জনগণের সমস্যা নিয়ে, যে নিজের জাতীয় অস্তিত্ব নিয়ে তারা লড়াই করছে। এই সরকার আর পার্টির মধ্যে বিভেদ আছে বন্ধুগণ। সেই সরকার আর পার্টির মধ্যে তিনি সমান নয়। আজকে আমরা বলবো, আইপিএফটি 2009 থেকে আজকে 2018 পর্যন্ত আজকে আমাদের এই অস্তিত্বের জন্য আমরা লড়াই করে শান্তি সম্প্রীতির সাথে গণতান্ত্রিক পদ্ধতির মাধ্যমে আজকে আমরা পূর্ণাঙ্গ রাজ্য দাবি নিয়ে আজকে এই ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণের সাথে কাজ করছে বন্ধুগণ। এই দাবিকে আমরা কেন তিনি অপপ্রচার করব? সেই দাবিকে আমরা কেন তিনি ঘৃণা করব? আজকে এডিসি এলাকাতে যারা জনগণের, যারা বাঙালি পাহাড়ের মধ্যে যারা বসবাস করছে, আজকে মুসলিম ভাইদের মধ্যেও তিনি আমরা দেখেছি, এই নির্বাচনের আগে হোক, নির্বাচনের পরে হোক, আমাদের আইপিএফটি পার্টিতে তারা যোগদান করছে। তারা সহযোগিতা দিচ্ছে, তারাও চায় এই রাজ্যের মধ্যে উপজাতির অংশে যারা ছিল, ভারতবর্ষ থেকে বিদায় নেবার পালা থেকে মুক্তি পাক, মুক্তি হোক, এটাই তারা তিনি সমর্থন করছে। তাদেরকে আমরা ঘৃণা করবো কেন? এই রাজ্যে জাতি উপজাতির অংশে আজকে আমরা দেখেছি অনেক হয়েছে বন্ধুগণ, এই কমিউনিস্ট শাসন করেছে, কংগ্রেস শাসন করেছে, এখন আইপিএফটি এবং বিজেপি এই রাজ্যের জনগণের সাথে কাজ করার জন্য সুযোগ পেয়েছে। সেই সময়ে আমরা চাই এই রাজ্যের জনগণ তিনি অশান্তি না হোক, এই রাজ্যের জনগণ তিনি বঞ্চিত না হোক, এই রাজ্যের জনগণ তিনি ভারতবর্ষের 29টা রাজ্যের মধ্যে আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ কেন গরিব শ্রেণী বেশি কেন বন্ধুগণ? আজকে ভারতবর্ষের 29টা রাজ্যের মধ্যে আজকে জাতি উপজাতির মধ্যে ভেদাভেদ সৃষ্টি বন্ধুগণ, আজকে উত্তর পূর্বাঞ্চলে আপনারা দেখেছেন যে সাতটা রাজ্যের মধ্যে আজকে আমরা দেখেছি অন্য রাজ্যের, সে ত্রিপুরা রাজ্য থেকে অন্য রাজ্যের মধ্যে আমরা দেখেছি যে জাতি, যে নিজের রাজ্যের ভূমিপুত্ররা তিনি ভারতবর্ষে উন্নয়নের সাথে তারা কাজ করছে, কিন্তু আজকে এই ত্রিপুরা রাজ্যের উপজাতিদের হাল কোথায় গিয়ে বসেছে? উন্নয়নের মুখ্য ব্যাপার না বন্ধুগণ। আমি বলতে চাই, আজকে 2018-তে বিধানসভা নির্বাচনের পরে আমরা সহযোগিতা চাই, তার জন্য আমরা তিনি আইপিএফটি এবং বিজেপি জোট হয়েছে, আমাদেরকে আশ্বাস দিয়েছে। ভারতের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর সাথে তিনি দিল্লিতে বসে তিনি আলোচনা হয়েছে। সেই আলোচনার মাধ্যমে তিনি এই রাজ্যের 35 লক্ষ জনগণের স্বার্থে এবং এই রাজ্যের উপজাতিদের স্বার্থে, সেই উপজাতিদের বিপদ থেকে মুক্তি দেওয়ার জন্য তিনি সেই ভারতের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী আইপিএফটি নেতৃত্বকে তিনি আশ্বাস দিয়েছে, আপনারা যদি এই রাজ্যের মধ্যে বিজেপি এবং আইপিএফটি যদি ক্ষমতাতে আছে, আমরা আপনাদের জন্য, সেই আইডেন্টিটির জন্য, আপনার অস্তিত্বের জন্য আমরা ভারতের প্রধানমন্ত্রী হিসাবে আমরা দেখব। সেই আশ্বাস পাওয়ার পরে তিনি বিজেপি আইপিএফটি জোট, তিনি জোট বেঁধে তিনি নির্বাচনে লড়াই করেছে বন্ধুগণ। আজকের নির্বাচনের পরে যদি, এই রেজাল্টের পরে যদি, ফলাফলের পরে যদি, ক্ষমতাতে বসার পরে যদি এই রাজ্যের জনগণের সাথে যদি উল্টা পাল্টা যদি কথা বলা শুরু করে, তাহলে এই রাজ্যের জনগণ কখনো মাফ করবে না বন্ধুগণ। এই রাজ্যের উপজাতিরা কখনো মাফ করবে না, এই রাজ্যের জনগণ কখনো মাফ করবে না। আমাদেরও অধিকার আছে বন্ধুগণ, আমাদেরও অধিকার আছে। আজকে আমরা বলবো, ভারতের প্রধানমন্ত্রী, ভারতবর্ষের সরকার এবং পার্লামেন্ট সরকারের কাছে সেই উপজাতি সমস্যাকে সমাধান করার জন্য রাজ্যের বিধানসভা নির্বাচনের পক্ষ থেকে সহযোগিতা দেওয়ার জন্য আমরা বিধানসভা নির্বাচনে আমরা প্রতিনিধি পাঠাচ্ছি। আমরা আইপিএফটি প্রতিনিধি, সেই নয় জনের মধ্যে আটজন প্রতিনিধি রয়েছে। সেই রাজ্য সরকার চালানোর মধ্যেও তিনি ক্যাবিনেটে দুইজন ক্যাবিনেট মিনিস্টার পাঠাচ্ছে। কেন পাঠাচ্ছে বন্ধুগণ? আজকে এই রাজ্যের প্রতিনিধি, এই রাজ্যের জনগণের আইপিএফটির প্রতিনিধি হিসাবে তারা বিধানসভা থেকে, বিধানসভাতে তিনি শপথ পাঠ করে তিনি বিধানসভা সরকার গঠন করার জন্য তিনি শপথ পাঠ করেছে রাজ্যের জনগণের সাথে কাজ করার জন্য। কোনোদিন বিশ্বাস করবে না এই রাজ্যের জাতি উপজাতিকে বিভেদ করার জন্য কোনোদিন আইপিএফটির প্রতিনিধি বিধানসভাতে পাঠ করেনি বন্ধুগণ। তাই আমি বলবো, আজকে এই সভার মাধ্যমে এই অত্র এলাকার সমস্ত আমাদের ভাই বোনেরা, মাতা পিতারা, আমি সবাইকে আমি অনুরোধ করব, আগামী দিনে এই 5টা বৎসরের আইপিএফটি এবং বিজেপির জোট সরকারের মাধ্যমে যে জায়গা তিনি 25টা বছর সিপিএম করতে পারেনি, যে জায়গা 25টা বছর সিপিএম তিনি জনগণের আশা পূরণ করতে পারেনি, যে জায়গা 25টা বছর আজকে এই রাজ্যের যুবকের সমস্যা সমাধান করতে পারেনি, যে জায়গা তিনি 25টা বছর আমাদের এডিসি এলাকাতে সেই কমিউনিস্ট সরকার কোনো কিছু করতে পারেনি, সেই জায়গাতে আমরা বলবো আগামী 5টা বছরের মধ্যে বিজেপি এবং আইপিএফটি জোট সরকারের মাধ্যমে 25টা বছরের তুলনামূলক আমরা পেরিয়ে আমরা উন্নয়ন করে দেখব আমরা বন্ধুগণ। তাই আমাদের লক্ষ্য, তাই আমাদের উদ্দেশ্য। Bandhugon, nokni bwskango tei aswk kok kolok sanani thangla. Jotono ang khajani wngwi nokni thani o kobornani muchungo. IPFT tei BJP jot sarkar wngmani, IPFT tei BJP kwrwngmani, Bharatni Pradhan Mantri Narendra Modi tini IPFT ni protinidhi no tini asas rijak tongo. Sei jagao Tripura rajyo jodi IPFT BJP sarkar phaikha hwnkhe, IPFT je dabi khlai tongmani, IPFT je andolon khlai tongmani, IPFT je somosya somadhan no twi tini Tiprasani bagwi tini chirigwi tongmani, sei kwtal haste Tipraland no chwng tini Bharatni Pradhan Mantri hisabe, Bharatno 29ta rajyo chalogwi tongmani hisabe, Chwng ekta rajyo Tripura rajyoni 184 jonani rajani bongsorokni hano norokni yagono kiphilwi rwnai hwnwi tini Bharatni Pradhan Mantri kok rijak tongo. Aboni bagwi kha thwinani kok kwrwi, kha belnani kok kwrwi, nokni thani jotoni thani ang koboknai. Tripura rajyoni somosto jara onnanno political party tongnairokni thani bo ang koboknani muchungo, jeswk chirik phano, jeswk andolon khlai phano, IPFT no karwi Tripura rajyoni 12 lokho Tiprasano phiyoknani bagwi kono mohapurush achaiya kho ebong achaibo manya kho, ei Tipraland no kasonani bagwi bo haino Tripura rajyo ya Bharat borsho no porjonto kebo achaiya kho. Ei Tipraland chwng tikhlai tongmani no tongmani, abo norokni sohojogita nango, abo norokni chubachu nango, abo se ang norokni thani kobokmung kobogo. Tini siklarokni thani bo koboknai, jara sikkito bekar, norokni thani bo ang koboknai, IPFT BJP miliwi taklai Bidhan Sabha nirbachono khomota phaimani, sei khomota basungmani yagulo Tripura rajyoni sikla bekar tongnairokni thani ang koboknai, norokni sal kaham phai tongo, norokni pocket o 100 taka rang kwrwi khlai gurumani, a din no pogwi thangsidi, CPM no tata bai bai rwsidi, Tripura rajyo 25 bosor ya, 100 bosor kaphano tai Manik Babuni sorkar, Rana Babuni sorkar, chini CPM batpar sorkar tai Tripura rajyo jaga manya, abo chwng challenge rwi kwlangwi thango. Aboni bagwi norok joto sohojogita rwnani wngthung, norok joto chubachu khlainani wngthung, amchai kwchang khe tongnani bagwi, amchaini lukurokni bagwi samung tangnani bagwi, amchaini lukurokni bagwi kaham nainani bagwi, amchaini bororok tini dukho kosto manwi tongjakrokno sakao tisai tongmani bagwi, norokni bagwi sorkar swlaikha, norokni sorkar swlaikha, norokni sorkarno poriborton khlaikha, norokni sujug subida manai, norokni bagwino tini khlai tongo, aboni bagwi norok tini khaloknani bagwi ang koboknai, jotono tini jara tini IPFT tei BJP ni wngwi jara birodhita khlai tongnairokno chwng koboknai, jora kwrwikha, tei kunu dino a jora kiphilwi phailiya norokni bagwi, aboni bagwi jora tongsani, chini thani o norok sal bejonani wngthung, chini thani o norok phainai sohojogita rwnani wngthung, abo se ang norokni thani o kobogo, tei aswk kok borok sanani thanglak, chini leader rokbo phaijak tongo. Chwng borokni bising tei kok khnalainai, aboni bagwi ang norokni thani o tei aswk kok borok saglak, jora kisitani bisingo ang orono mwthangkha. IPFT ayuk lokthung, 12 lokho Tiprasa dakti no phejakthung, jotono ani loge baksa khe khorang tisanani bagwi ang koboknai. IPFT long live! IPFT long live! IPFT long live! IPFT BJP jot sorkar long live! IPFT BJP jot sorkar long live! NC Debbarma long live! NC Debbarma long live! IPFT long live! Tipraland sabdhan! ADC amchai kwtal rajyo Tipraland sabdhan! Tipraland sanna bagwi chwng kebono kiriya! Tripura! Jotono hambai. Tabuk chini oro kok narwknai Central ni IPFT ni Vice President Hemanta Kumar Jamatia, bono jora yapharjago. Tini Twisukabo hathio kaisa IPFT bai kokphil panda tei yachakmani panda, a pandani chini twiphang, a jaga phai manjak phaikha chini Central ni AGF borom gwnang Toka Sising, teibo bwrwi bodolni phai manjak phaikha IWFT ni Secretary borom gwnangjwk Swapna Debbarma, teibo oro phai manjak phaikha sikla bodolni tabok kok sai khanai chini Secretary Sukla Charan Noatia. Teibo oro painai phalnai, hachal kha phainai, chini oro kok khnai tongnai borokno jotonani sarijani pipeline hamjakma yaphai kok thai sanai ang kok bang saya. Tamni hwnmale chwng agibo ei Tripura o chwng khomota wngya sakang chwng sago youth IPFT swmai tang bachakha, e Tripura rajyo o CPM no rwkhlaiwi chwng kwtal rajyo, kwtal sarkar tobonani. Aboni bagwi chwng kwtal sarkar tongma bapre nukha, sara Tripura o tini jora twi hajar hajar CPM teibo INPT, Congress, BJP yakarwi chini Tripura no support khlaiwi phai tongo. Thangnai 12 tarikh o Dhalai district Samunu o ek loge 8 ta dal soba phaikha, miya phuru nirok nukbai khana TV rok khobor rogo, iyang Khowai ya Kailasahar Birat Bazar o songkhaloghu Muslim rok prai hajar hajar borok chini ei Tripura no support khlaiwi chini Botkatola phai bachabaikha, nirok khobor nukkhana potrika o, chwng kebono dala saya. Chwng takhuk aswk bai khaiya. Ei Bamfront sorkarni amolo jebabe ei chini IPFT no dala sagwi Tipraland ma apply, ADC elaka o wajwi ma tongya, danga nangwi samani, ei bhul bujirwi samani, tini bhul bujirwi dala samani borok no bhul hi sirwi, tini Muslim ponto, tini Tipraland no hajagwi IPFT jurai tongo. Ang oro takhuk tai CPM rokno koina muchungo, tini Muslim rok phaiwi, chini ei Tipraland no hajagwi, ADC ei bisingo phaiwi tongo, nirok khe tini khe tongma tini tini thwi tongang. Teibo tini jara phainai rokno ang bono ani bektigoto wngbo, ang partigoto wngbo, paiphlaiya hamjakma ang bono chibai yaphao. Chwng omo khe phainango, chwng Tipraland je dabi nainani, kono jatini birudde kok saya kho, dhormo birudde kok saya, Bangalini birudde kok saya, chwng songbidhanno chwng nainaikha. Oro songbidhanno chwng tamo nukha, 1946 salo ek boro boro rajyo alka wng phai nungo, Punjab ni tamo ekta Haryana rajyo wng tongo, 1972 salni January o tamo nukha Nagaland tei Meghalaya rajyo wngo, tamo 2000 o tamo chwng nukha oro Madhya Pradesh ni Chhattisgarh, Bihar ni Jharkhand, Uttar Pradesh ni Uttarakhand rajyo wngo, Telangana ni Andhra Pradesh rajyo wngo, Bharat Songbidhan 2-3 dhara ain ni mote bo alka rajyo mano. Chwng bo haino ei Tipraland naimani Bharat Songbidhan ni 2-3 dhara ain ni mote si chwng ADC no kwtal rajyo naino. Ei kwtal rajyo nai phano ma man sio, chwng kuno wajwi no rwkhaini kok saya kho, wajwi no tani kok saya kho. Tini boro to, ami to Bangla bolni, আমরা 2009 থেকে এডিসি এলাকা নতুন রাজ্য করার জন্য দাবি করেছি। আজ পর্যন্ত আমরা একজন মানুষকে খুন করছি না, কোনো বাঙালি বিরোধিতা আন্দোলন করছি না। আমরা চাই এডিসি এলাকাতে নতুন রাজ্য করার জন্য 2000 থেকে আন্দোলন করে আসছি। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন, এই বামফ্রন্ট সরকার এই মিথ্যা কথা বলে অপপ্রচার চালাচ্ছে, এডিসি এলাকা যদি ত্রিপুরাল্যান্ড হয়ে যায়, বাঙালি থাকতে পারবে না, বাঙালিকে ত্রিপুরাল্যান্ড থেকে সরিয়ে দেবে, এ কথা বলছে মানিক সরকার। এটা আপনারা ভুল। আপনারা শুনেছেন, গতকাল আপনারা মুসলিম ভাইরা কৈলাসহর হাজার হাজার পরিবার 3 দিন ধরে মাইক অ্যানাউন্স করে হাজার হাজার পরিবার আমরা ত্রিপুরাল্যান্ডকে সমর্থন করে আমাদের ত্রিপুরা আইপিএফটি তে যোগ দিয়েছে। আপনারা পত্রিকা পড়ুন, টিভিতে দেখেন, আমরা মিথ্যা কথা বলিনি। Takhuk bukhurok, hajar hajar borok tini Kailasahar ni mosomno phai tongo, oni jara CPM, jara BJP khlai tongnai, nirok tani Tripura no hamjak hai de. Tipraland, Tipraland mal haklai, he Tripura bisingo wajwi bo thangnai, borok thangnai, joto soman odhikar manai, kebono khibi chwng unnoti naiya. Chwng swnaigo, Tripura rajyo sudu unnoti se, nirok nukbai thangnai, wajwi ni bising 8 lakh ni bising bekar tongo, 2 lakh 16 hajar tini, 19 dopha tini bukung bara bekar tongo. Boroni bekar somosya tamo wngnai. Jodi ei boroni bekar somosya tamo wngnai, chwng nukha, thangnai 10 bosor CPM, ADC elaka khoroksano chakri naiya, wajwi ni bising borok naiya, tei bini chakri 10,323 chakri thangkha, thangkha. Takhuk bukhurok, chwng tamani bagwi BJP bai daikha, bo sukla kisa saikha, abang tei kisa kok sanai, chini jora belai khe kom. Chwng borok bai kok rwlaigo. Chwng noita seat kanani nagwi Bidhan Sabha rwkha. Phainai ADC o seat CPI, BJP sorok ADC o bachaya hai borok kok rok tongo. Sudu chwng IPFT sini si bachanai. Jaro oro BJP khlai soni rok mui tongnai rok de. ADC o BJP ha vote bachaya borok bai chwng chukti wngjak sudu IPFT kha si ADC o vote bachanai. Takhuk bukhukrok, boni bangsa ang koi tongo, oro BJP vote bachamani ya, ADC o ani bangwi jara tabuk bul businarok, BJP khlai tongnai chini borok rok, CPM khlai tongnai rok, dakti dakti phaiwi, thansa wngwi, ADC elaka no, jota rajyo khlaina bangwi, jotto bwskang phai abo phaiyadi, ang no jotto no mang koio, jotto ni bangwi, chwng dogar khorna hai tongo, oro kuno lasijaknai kwrwi, kirijaknai kwrwi, tamo hwnmale sudu oro tini bo haino Musulman rok tini Bharat o phaikha, oro siniya chwng thangnai Dhalai district ni samung rok aro Muslim rok phai tongo, IPFT o Tipraland no hamjagwi chwng tamo hwnle ADC bising tongna khe joto Muslim ya, joto 19 dopha jati ya, tei dui jati, Bangali jati, Muslim jati phano joto no chini ei Tipraland sabo khlai khe unnoti wngnai, tamo unnoti wngnai, abo ang khe sano, chini Tripura rajyoni ayoton khe sano matro 10,612, chini Delhi ni ayoton nai nai bagwi 1000 kisa bara ar ekta rajyo tongo, boni moto khe chini ei Tripura rajyono paanch khan rajyo khlai mano, takhuk bukhukrok. Boni bagwi ei pasta rajyo wngkhe pasta mukhyamantri wngkhai, chwng pasta ni ba duita khlai, duita bising sasi tongo, duita montri wngkhe ba ADC tabuk ei ADC joto borok tongnai, joto ek son unnoyon khai, takhuk bukhukrok, tabuk naidi, 8 lakh borok bekar tongo Bangalira, amra tribal 19 jonojati 2 lakh 16 hajar ni besi bekar. সমস্যা সমাধান কি করে করবে? যদি এডিসি এলাকা নিয়ে আমরা যদি পৃথক রাজ্য পাই, তাহলে একটা দপ্তরে 3000 করে নিলেও 66 দপ্তরের মধ্যে কয় লাখ টাকার চাকরির সমস্যার সমাধান হবে। আপনারা হিসাব করে যখন শুধু 3000 নয়, শিক্ষা ক্ষেত্রে যদি 10,000 কিন্তু চাকরি নিতে পারে, একটা রাজ্য চালাতে গেলে 64টা দপ্তর আছে, একটা দপ্তরের মধ্যে 10,000 করে চাকরি নিলে হিসাব করে দেখুন কয় লাখ মানুষ চাকরির জন্য চাকরি পাবে। বন্ধুগণ, তো এডিসি এলাকার যারা আমরা বাঙালি ভাই আছে, আমাদের ট্রাইবেল সবাই চাকরি পেয়ে যাবে, সবাই সুযোগ সুবিধা পেয়ে যাবে। শুধু উন্নতি চাই, এর জন্য আমরা ভারত সংবিধান দুই তিন আইন মতে এডিসি এলাকাতে নতুন রাজ্য চাই। এই নতুন রাজ্য এই আন্দোলন করেছে, এই আন্দোলন আপনারা জানেন, আজ পর্যন্ত আমরা কোনো একটা কথা বাঙালি বিরোধিতা বলছি না। একজনের আমরা বাঙালিকে খুন করছি না। আপনারা জানেন, এই নির্বাচনের আগে মান্দাইতে যে খুন হয়েছে, কি নাম? সান্ত্বনা ভৌমিক। এটা আমরা আইপিএফটি খুন করিনি। যদি আইপিএফটি খুন করে, আমরা সিবিআই তদন্ত থেকে আমরা প্রতিবাদ করেছি, আন্দোলন করেছি, কিন্তু মানিক বাবু সিবিআই তদন্ত না করে ত্রিপুরা থেকে বিদায় নিয়ে গেছে। Takhuk bukhuk kharagwi, chwng khoroksa wngwi tok thaya chini jora twi, tobo thaya, tani bo thaya, chwng gonotontro mote chini ADC elakano chwng joto 19 jati ek wngwi chwng ADC elakano kwtal rajyo khlaina bagwi chwng thansa mangnai, boni bagwi chini jara CPM yakai phainai rok, bini simi o porka phainai rok, ang party wngnai, chini bektigoto ani paiphlaiya hamjakma jotono chibai yapharo, teibo oro jara tini chini kok khnai tongnai, hata tongwi chini kok khnai tongnai bo, ang bono sari jani jotono paiphlai hamjak yapharo, jora tongthai, phaibai jadi, sudu oro siniya, tini kila bo duita gaon phai tongo, mono phai tongbaio, ayang Simna phai tongo, tamo Bisramganj phai tongo, sabrwng manbrwng no CPM BJP yakarwi, INPT yakarwi, Tipraland no hamjagwi, wanjwi borok joto brung brung phai tongo, nirok borok oro elakani borok bo jara CPM phai tongnai, joto phai jadi hinwi ang kok sagwi, kisa kok samani, oro no mwthakha, Tipraland jati mathwng, 19 dopha jati, jati jati phiyokjathwng, jotono hambai.